Tuɣ Ɛiṭa yuh zik lḥal, yiǧ uryaz d afellaḥ. Ɣer-s afunas d uyaziḍ d uɛewdiw, ɣer-s himkal titḥiḥiz-is. Afunas ikerrez zi-s, lameɛna iqelleb zi-s amurt. Yaziḍ asal yesɛu yak tɣebjigt yetnakkar ih bac a yexdem. Aɛewdiw asal yexs a isewweq, ittir d abernus-is, ayen yif uɛewdi-nnes a isewweq, yerni yettsewweq zi-s. Yemẓen Ɛiṭa iseggasen, meɣren lḥiwan-nni almi wesren. Afunas ur yezmir a iqleb. Yaziḍ ur yezmir a yesɛuɛuy. Yis ur yezmir a isewweq. Afellaḥ iqabel ihmurt, iqabel ihjenna, yeqqim yettmeslay akked yixef-is, yenna: Imaru lehwayec ug illan ulac di-sen lfayt, ma tala zi-sen ireɣ. Rwa yečča, yiwi-yahen ar ligaj, ar yiǧ urayal d aqerḍal yemḍer-ihen din, irekkeḥ-d. Yemẓen kra n wussan, yeqqim bla axeddim. Ur yufi mana ala yesnakkaren, wala ala s-yeqleb amurt-is, wala s mata ala isewweq. Qqimen arraw-is s ulaẓ, tenna-as tameṭṭut-is: Laɛud aha wid himekḥelt iha ruḥ d aḥiḥi d lacaw yerẓeḍ ad ččen warraw-i. Aryaz yiru f tmeṭṭut-is, yerfed himekḥelt-is, yuli ar wedrar, deg lemmas yiǧ urayal bac a iḥiḥi. Yekkur, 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 almi yufa yiǧ uwirad, ɛeǧren iḍarren-is deg lwasṭa n tict n tala, yufa lḥal di-s aman, lameɛna yeḥṣel. Aryaz: Manek lqeṣyit iha ay ayrad? Ayrad: Acu ad tqabel? Ɣer-i sin wussan si da lliɣ ihalayu, udfen iḍarren-iw iha cucceɣ-t ḥṣen, yenɣa-yi ulaẓ. Aryaz: Mi giri tḥṣel? Ayrad: Zerbeɣ-ak yiǧ wagnin irewla deg lwasṭa n talayu. Ḍefreɣ. Nettan yefsus, yeffeɣ, neccektan teqra ɛeǧren iḍarren-iw, ihi amek? Ma yella xs ad yahir d lemzeyya, ssufɣeɣ-itt si sya. Aryaz: Awa, gḍac i d-selkeɣ, a fell-i hdureḍ ad iheččed. Ayrad: Ur ttagdec, ula s lekday, acriɣ d amdukkel-iw. Rniɣ ad waṣiɣ yak iran bac a ur-cetnec. Aryaz: Ilaq ad i-d-tessiɣeḍ lɛahed belli ur d-ihtkellex-dec. Ayrad yessiɣ-as lɛahed. Iruḥ uryaz-nni, yewwi-d yiǧ wesɣun, yeqqen-ic n cejret imedras-i. Yekkec-d uyrad-nni deg usɣun. Yebda ijebbed di-s aryaz-nni yetḥendarak-is almi i d-yessufeɣ seg-in. Yefreḥ zi-s uyrad. Qqimen jemmɛen, yebda ayrad yettqabal deg uryaz si kḍar almi aɣellus. Laẓ ineqq di-s, yettu lɛahed-nni d as-yessiɣ. Yexs ah yečč. Yegged si yeẓru ɣer-s himekḥelt. Yexs ad tt-d-yaf iḥilet bac ad as-ikellex ah yečč. Yenna-s uyrad: Almi hwaled d amdukkel, aya d acu ɣer wexxam-iw, bac aɣ-ɛassan d arraw d tadda-nnew akked imeddukal-iw, rni bac aɣ-nwaṣiɣ fell-ak a ur čeččen. Aryaz ifaq-as belli yexs ad k-is-d-yeffeɣ abrid, yerra-d fell-as: Ma xutta tecker uxxam-iw, acu i d-sselqiɣ ak tarwa-nnew, tmeṭṭut-iw, a fell-asen tecfid, a ur ihen teččed. Imarett-nni, kul yiǧ ifaq i wenni-nḍen. Kul yiǧ yexs a yawi wenni-nḍen ar yimdukal-is bac ah yenɣ. Qqimen ttemɛassan deg imǧarasen. Yenna-s uryaz: Ilaq ad yili wis tlata, ala d aneɣ-yinin man ala iruḥen akked wenni-nḍen. Kkren ad ḥewsen lacca yiǧ almi ufan afunas-nni d-yemḍer uryaz ass amezwar. Ḥkan-as ḥaǧit kis-n-yeḍran, nnan-as d mana ala iruḥen akked wenni-nḍen. Yenna-d afunas i uyrad: Ugac laman deg uryazu, ayen ad ay-ikellex, tuɣa-y ɣer-s deg uxxam, si tuɣa-y s tazmert-iw, yesserwat fell-i, ass-n mi meɣreɣ, yemḍer-ay, ulac laman deg imdanen. Yusa-d uyaziḍ, yenna-d i yenna ufunas. Yusa-d uɛawdiw, kif kif. Ayrad: Ana ziɣ ay lḥeqq imaru, acu kan akka i d-yas ar wexxam-iw? Aryaz: Yidayu! Ḥqadnay, sihen meḍreɣ, rrin daki. Aya rruḥ r yinsi, yettmeslay lḥeqq. Ad aneɣ-yini d man ala iruḥen akked wenni-nḍen. Aryaz yettqin insi d buḥilatin, u yettfaq i kul ayen. Ruḥen ar yinsi, mlan-as kul ayen akka i sen-yeḍran. Insi buḥilatin ifaq i uyrad belli nettan i yexsen ad yeffeɣ abrid d amezwar, yenna-asen: Bac ad fehmeɣ mliḥ, ilaq ad nruḥ, umbeɛd ad awen-d-iniɣ d mana la iruḥen akked wenniḍen. Ruḥen ar umkan, yenna-asen: Ih, ilaq ayrad ad ineggez ar daxel n tala. Ad qableɣ ma ak-yiru yeḥṣel. Waci tqableɣ cekk ay aryaz, ma ak-yiri tessufɣeḍ syin. Ineggez uyrad ar daxel tala, ɛeǧren iḍarren-is, iwala amek i tuɣ tikkelt tamezwart. Yenna-as yinsi: Almi aryaz ur d-yirin lxir, iselk-ic si tala. Cekk ssiɣ-d-as lɛahed, ffɣeḍ akis abrid, xsed ad teččed. Qqim ar daxel n tala, qabel ma ala ci-d-iselken imaru. Yefreḥ s yinsi, qqimen jemmɛen. Yebda-d uryaz-nni yettqabal deg yinsi seg iḍar ar uɣellus, yettmeslay deg wul-is. Nečč usiɣ-d ad ḥiḥiɣ lacaw irẓiz, ad awiɣ i warraw-iw ad ččen, ahayen ulac. Maɣef ur ttawiɣ c insi-iw, ad as-ɣerseɣ deg umkan irẓiz, ad sferḥeɣ arraw-iw? Na, yexs akis d-yeffeɣ abrid, ula nettan, yenna-as: Cekk ay insi, irid di lxir, selked-ay seg uyrad. Lukan ad as-d akid ir uxxam, ad ssnen warraw-iw, u ad nmunsu deg umǧarah-nneɣ. Ḥila-tin, ifaq i uryaz, yexs ad as-ikellex, yerra-d fell-as: Awra la d-asaɣ, rwaḥ akid-i ad awiɣ arraw-iw d iqedduden. Ur xseɣ ic ad ten-ǧǧeɣ weḥd-nsen, xaṭer ttagden. Ahnayen giǧ uxur deg alla n tuqqit. Yif uryaz f wayen d as-yenna yinsi, u yenna-d deg wul-is: Mliḥ, ad zdiɣ akis arraw-is, bac ad ččen arraw-iw armi la ǧiwnen. Ruḥ. Yiwi-ih yinsi almi hic n tuqqit g alla-nnes axert, dis hic n tezremt taqerḍalt. Yenna-as yinsi: Arraw-iw ahna g alla n tuqqit-u. Cekk fus-ih d azirar. Iri ar daxel uxerḍu, jbed-ihen, bac ad nruḥ. Nter ufus-is, teqqes-as tazremt-nni, yemmut, islek yinsi. Ḥqaḍa ḥaǧit. Ihi neggurat, nexs ad nini si ḥaǧit-u belli wen yala yeɣzen axert i yuma-s, ad is-t-iḥuf nettan. Tanemmirt.